Azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul Iqbayliyen. Akka, akken i wen-nesnaɣ tanumi, surtout ugad ihelken, ugad yuḍnen, imeɛḍar, akken i sen-qqaren, d lɛibad am nekni. Meɛna akka, neẓra aṭas i ɣ-d-ittabaɛen deg-sen, aṭas n tlawin i ɣ-d-ittabaɛen diɣen. Nḥemmel-iken akk-lli, ula d nekk ḥemmleɣ-ken akken i yi-tḥemmlem. Wid i yi-kerhen, kerheɣ-ten, bien sûr. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. A timɣarin, ay imɣaren, a les jeunes, a tlawin, a tilawin. Azul akk fell-akent, azul fell-awen. Am akken tettwalim, ad nehder ciṭuḥ kan akkagi ɣef kra n lɛibad, ad sen-fkeɣ kan un conseil, ad sen-iniɣ ad ken-yehdu Rebbi. Iyyaw ad nxedmet taqbaylit. Iyyaw ad neqqimet ciṭuḥ ar ṭṭabla, ad nemwali d atmaten, ad nṭixxret akk winna ucekkem-agi gar-aneɣ, neɣ amek i s-qqaren, ucettem gar-aneɣ. Xaṭer ur d-yettawi ara ayen yelhan, ama ugad i ken-yettwalin, i ken-iḥemmlen, ama i ugad i ken-ikerhen, ama i ssi ar zdat ad d-yeqqim, axaṭer ccɣel-agi, surtout ugaden yesɛan akk les chaînes YouTube, ccɣel-agi ad d-yeqqim i lebda, ay atmaten, ad t-id-afen Iqbayliyen nniḍen, ad t-id-afen warraw n warraw-nwen, alufan ad yeqqim d ayen zeddigen. Ay Iqbayliyen, ṭeyyeḥ, rgem, ɛeggeḍ, jdeb. Lameɛna tixer-as i gma-k tranquille. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, je préfère wid ixeddmen les lives reggmen, ṭeyyiḥen, wala wid ixeddmen les lives ad kkaten deg aytmaten-nsen. Neɣ ad nettemqejjam bay gar-aneɣ, wellah ar d lɛib ameqqran. Maɛlic tura. Yezmer yiwen ad yeɣleḍ, ur ilaq ad t-netbeɛ. Wi ɣelḍen ad as-neɛfu. Ttawil kan. Meɛna wi aytmaten yella leɣlaḍ, tella tmara. Yella leɣlaḍ, iban. Tella tmara ad txedmeḍ akken iban. Ma terra-k tmara a gma tettuxellaṣeḍ, ad yi-d-tregmeḍ, cukkteɣ yecbiḥ ara. Ur s-semmiɣ ara d tamara tinna, xaṭer yella wacu trebḥeḍ. Ma txesreḍ aṭas, réellement. Tewwiḍ aṣurdi, aṣurdi yettfakka. Mi lecɣal nniḍen akk ttɣiman. Ay Iqbayliyen, acḥal yecbeḥ ma nexdem tamurt-nneɣ. Ad twalim arraw Ɛisa wway gar-asen myeḥmalen. Ad twalim Aɛraben wway gar-asen, walaɣ nekkini yiwen d aɛrab ihḍer-d, yesɛa même la chaîne YouTube, ihḍer-d, as-iqqar la décennie noire-nni 90 nsen, terrorisme-nni, as-iqqar nɣiɣ. Ar ass-a n wussan walaɣ ara aɛrab ixdem-d fell-as lḥaǧa, un commentaire. Ay ukan d aqbayli ara d-inin nɣiɣ. Ur ẓriɣ anda ara t-nessiweḍ. Wway gar-aneɣ bezzaf, bezzaf ay Iqbayliyen. Bezzaf, bezzaf, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ qwan ibaṭaren deg-neɣ neɣ d lekdeb. Ara ttxemmimeɣ, ad ttmeyyizeɣ, cukkteɣ ilaq ad nxedmet akk l'ADN. Ma d aqbayli telliḍ, a gma, mreḥba yes-k, ma d aɛrab, ruḥ awer d-tuɣaleḍ, han ucamu, rnu-yas taqerɛet n waman ibeccan n welɣem, truḥeḍ ad tsahleḍ. Bezzaf, alors. Ur nemyeḥmal ara akk wway gar-aneɣ. Ad nettemɣullu. Ad nettemɣullu d axeṣṣar. Anwa wuɣur i d-nulfan les faux comptes? Aḥeqq Rebbi ay atmaten ar ttwaliɣ, sɛiɣ des amis français xeddmen les lives. Isem-is Isabelle, ad s-d-xedmeɣ commentaire. Isem-is Corinne, ad s-d-xedmeɣ commentaire. Isem-is Sylvie, ad s-d-xedmeɣ commentaire. S yismawen-nsent. Soit ad s-d-tini la vérité, ad teqreḥ, Soit as-d-yini, il va le corriger. Mais jamais walaɣ un commentaire, enfin, un faux compte, win ara twaliḍ ar uṛumi, ixdem amaziɣ, kabyle, ddin n Ṛebbi, neɣ aɣersiw, neɣ acu, ad tafeḍ c'est un faux compte. Akk akka i xeddmen akk, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ma d lxuf i tettagadem ad d-temlem ismawen-nwen d yudmawen-nwen, neɣ parce que tettsetḥim s yiman-nwen axaṭer d ibaṭaren. Ka wen-d-iniɣ, wigi ixeddmen akka les faux comptes d ibaṭaren. Ur sɛin nnif, ur sɛin lḥerma, ur sɛin tayemmat. Ur ẓriɣ ara amek i ten-id-tewwi yemma-tsen ahat. Yemma-k tewhem deg-k. As-teqqar anda akka d-yekka lxelq-agi. Tixret-aɣ ay Iqbayliyen-a. Neɛya, ah. Ruḥet ad tceɣlem, ruḥ ad txedmem ayen nniḍen, ruḥ ad tesnulfum. Les faux comptes, les faux comptes. D aya wuɣur tewwḍem. D aya, d tagi l'informatique-nwen. Les faux comptes i d l'informatique-nwen. Ahan a sidi xedmeḍ un faux compte. Tregmeḍ-iyi-d, blokiɣ-k. Tɛawdeḍ-d wayeḍ, blokiɣ-k. D acu trebḥeḍ? Tu as gagné quoi? Trebḥeḍ tacmat. Ay yir lɛibad, a ccmayet, ay ibaṭaren iṭeḥḥanen. Win yellan d argaz deg-wen, ad yekkes akk ismawen iɣersiwen neɣ ismawen imaziɣen i d-ixeddem deg winat. Isem-ik Ḥmed Aberkan, xdem-d Ḥmed Aberkan, a ddin Ṛebbi-k. Ur d-xeddmeɣ ara nekk Jugurtha neɣ Masinisa, alors que livret de famille Aḥmadu, annect-ilat. Tixret-aɣ i leqwada, a ddin Ṛebbi-nwen-as. Ay yir lɛibad. A wid izenzen laṣel s yiẓẓan neɣ s uberriḍ. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. D aɛerbub i d aneggaru. Ad teṭṭfeḍ aqcic, ad t-tawiḍ ɣer lḥebs d terroriste, parce que yettɛeggiḍ aqbayli. Ad teṭṭfeḍ abɛaḍ, bon, a sidi lxuḍer, le MAK. Ulama n'est pas du MAK meskin, n'est pas structuré. I Meɛtub imi tenɣam le MAK. Baylu lhar iqerrayen-nwen akk i tteddu. Ad ṣṣaf le MAK neɣ ur ttaḍsat ara. Ad teddu ar iqerrayen-nwen. Mačči ça veut dire du MAK neɣ acu. Wwin-tt-id zéro amaziɣ, utan zéro amaziɣ. D drapeau imaziɣen, aql-aneɣ ad t-nerfed. Uɣalen zéro kabyle, aql-aɣ ssawḍen lebɣi-nsen ar zéro kabyle. Kunwi dahen ad tetten s zzit. Neɣ rnut-asen icucfan. Lfahem ifhem, azger ad iwhem. Knu-yas, rnu-yas icucfan. Acmayet. Aɛrab aṭḥan, aɛrab abaṭar. Anda ken trisiti i tmurt lukan mačči d Iṛumyen, bla Ṛebbi ma tesɛam-tt. Iberdan di tmurt lukan mačči d Iṛumyen, bla Ṛebbi ma tesɛam-tt. Deg wass-n ar ass-a, aql-aken-id sous l'autorité iɛerbuben, sous le pouvoir n yinselmen. Aha kan acu-t ubrid-agi txedmem akka. Xedmen-aɣ les Chinois l'autoroute. Ẓram amek. Nnefṣa lǧib, nnefṣa. Ad telḥuḍ, ur ẓriɣ melmi ara temmteḍ. Nettaɣ-d lmut s ifassen-nneɣ. Aɛrab ur k-ixeddem ara leṣlaḥ. Aɛrab d axeddaɛ, d amakar. Ur ttixret-as, beɛdet-as. Ad k-yečč, ad yečč yemma-k, ad yečč nanna-k. Aɛrab ma yeṛwa yečča-k, ma yelluẓ yečča-k. Xedmet ciṭuḥ l'union, a ddin n Ṛebbi. Xedmet ciṭuḥ l'union. Tiqqit n waman ur d-teggur ara di tmurt.